txawj tshuab raj lawm. Yawg hluas tuaj kom tshuab ob peb npe raj rau yawg hluas mloog ua si no mas hnub no lam tshuab ob peb npe raj ua si na. Tshuab lam tshuab ob peb npe no xwb. Tshuab ncas no ces lam tshuab rab ob peb npe ncas ua dau dig mloog si xwb. Lam tshuab no xwb. Ntawm no kuv yog Ntxhua Pos na. Hnub no kuv tus npawg Txoov Kawm nws tuaj txog ntawm peb tsev no nws kom peb cov laus tshuab zaj puav ncas rau lawv cov hluas tau kawm thiab tau coj mus qhia tej me tub me nyuam no, tab sis ntev lawm tsis txawj tshuab ncas lawm ces lam tshuab li no xwb. Ua tsaug na. Kuv yog uas Nyiaj Foom Hawj, kuv txiv yog Soob Ntxawg Hawj, yog kuv txiv thiab ces yog peb yawg Xaiv Cheeb. Yog kuv txiv lawv txiv, peb yawg Xaiv Cheeb yug tau hlob Ntsuab Yim thiab yug tau uas hlob yus txiv Txiaj Suav thiab kuv txiv lawv. Mas hlob Ntsuab mas yug rau pem Kuv Kuv no. Thaum lawv tsiv los rau pem nim no Roob Puab Khom no ces hlob Ntsuab nyuam qhuav zaum tau tsaws ntxawj ntxeev ce. Peb txiv thiab uas nim no Txiaj Suav nkawd mas los yug rau pem Pas Zaj pem Roob Puab Khom pem. Ces kuv txiv yug kuv ces kuv yog tus hlob, ces Nom Nchai yog tus yau, Txuj Neeb yog tus thib peb, Txoov Meej yog tus thib plaub. Ces niam, peb cov no mas yog koom niam koom txiv Paj Xab thiab uas Tub nkawd mas nkawd puav leej yug pem. Tab sis nkawd mas yog nim no peb niam tus niam hluas yug, ces peb txiv peb koom txiv peb tsis koom niam, ces peb rau leej kwv tij. Peb cov niag muam ces yog nim no tsib leeg, kuv niam yug cov muam tsib leeg. Niam Neej Yaj yog tus hlob, niam Txoov Khwb yog tus puab niam Neej Yaj, niam Txooj Lauj yog tus puab niam Txoov Khwb, ces niam Xyooj yog puab niam Txooj Lauj, niam Txiaj Tuam yog tus ntxhais ntxawm. Peb niam yau ces yug niam Ntxhais Oo thiab niam Neej Vaj nkawd kuj muaj cov hauv thiab tab sis cov ntawd tsis muaj hmoo ces nruam sim tag lawm, nruam sim ob tug lawm. Niam Thwm Tub thiab nim no Paj Xab peb ces peb koom txiv os, puav leej yug rau teb chaws Paj Khom. Ces peb thiaj ncaim los teb chaws no ces lawv cov hluas lawv ncaim mus rau sab ntuj tim ub Amelikas lawm. Tshuav peb cov hlob nyob qhov no, yawg uas Txuj Neeb no xiam ces lawv tshuav Nom Nchai wb xwb. Nom Nchai los luv tsoo ces yawg raug mob yawg tseem mus kho Thaib teb os, tham no rau nej cov me tub me nyuam tom qab tias dog peb lawm no los nej ho saib cov duab no ces peb yog yawg Liag cov xeeb ntxwv los ntau tiam lawv nyog. Tiam ib ces yog yawg Liag los Suav teb los los tsiv los rau pem xeev ces yawg Liag lawv ncaim pem lawm nruam pog thiab yawg nruam sim pem. Yawg Paj Yob coj ua nim no cov niam cov txiv tsiv los rau tom pem Phu Khu, ces yawg Paj Yob thiab Neej Yias thiab yawg Txoov Kuab lawv los tuag rau pem lawm. Ces peb yawg Xaiv ho yug rau Hlob Ntsuab Yim thiaj coj Hlob Ntsuab los nyob rau teb chaws Phuab Khom, mas lawv yug kuv txiv lawv pem. Kuv twb yog tiam rau lawm lawv nyog, ces zaum Txooj Kawm thiab Npawg Hwm lawv twb yog tiam xya. Nej cov me nyuam zaum no twb zoo li Meej no ces yuav poj niam ces lawv twb yog tiam yim. Los Suav teb los no peb twb yog yim tiam rau tam sim no lawm na, cia nej li no. Kuv yuav hais cov lus no rau hauv lub koob mov vim no, peb kev laig, nim no dab laig qhua, ces laig peb phaj os, laig peb phaj. Phaj ib ces yog piv tias kuv no kuv laig ces kuv xub laig kuv niam kuv txiv lawv tag ces lawv phaj niam phaj txiv tas ces kuv laig kuv phaj, laig kuv phaj tas lauj no ces laig peb yawg Xaiv Cheeb lawm phaj, peb phaj xwb. Ces tam sim no kuv seev suab ntag, kuv seev suab rau nej sawv daws tau ua ib zaj dab neeg tseg. Kev laig dab ces yog lawv laig li no, yog noj tsiab peb caug no tas. Nim no xyoo laus tag ces xyoo tshiab tuam luag noj tsiab peb caug. Kuv yuav tuam qaij tuam tsiaj tuam txhu noj peb caug ces yuav npws laig txog kuv txiv thiab kuv niam los nrog noj nrog haus, noj ntim zeb haus ntim cab ntim naj ntim qab ntim hmab ntawm tes hluav ntawm tawb ntim khawb yeej khawb ywm khawb txib khawb kum tij tsis pob rau noob xyoo li kawg tsis tseev kuv ib tsev neeg ntsej hnov muag pom ces pob hwj thiab kub kwb pluaj toov ncig qab ntuj rau hauv ntuj ces ua tau noj tau haus ces yuav npws yuav laig nej sawv daws li tau noj tau haus no tos. Yog hais tias noj tsiab peb caug no ces nco ntsoov hais tias luag ib xyoos 12 hlis tuam ces luag quas niam quas xyoo yuav hu nej rau los nrog noj nrog haus, noj ntim zeb haus ntim cab ntim naj ntim qab ntim hmab ntawm tes hluav ntawm tawb, ncig khawb yeej khawb ywm khawb txib khawb kum tij tsis pob rau nplog ntuj nplog teb, tsis pub kuv ib tsev neeg li hmov muag pom no tos. Pob hwj ciab kwb pluaj toog ncig qab ntuj rau hauv ntuj ua tau noj tau haus ces npws laig nej. Phaj no mas yus laig yus niam yus txiv tas ces piv tias kuv yog ho laig kuv phaj, nyob li zaum no laig kuv phaj no tas lauj no ces lub suab mas seev tib lub xyoo. Laig muab cov phaj tub yus phaj laig tas ces laig txog peb yawg lawv, peb yawg Xaiv thiab pog Xaiv lawv phaj ntawd tas lauj no ces ob lub suab tom qab lawm ces tuav tsiaj tuav txhu noj ces yuav hu txog qas tsis nyuag hlob qas tsis nyuag yau, neej tsawg dab ntau sawv daws los nrog noj nrog haus, noj ces ntim zeb ntim cab ntim naj ntim qab ntim hmab ntawm tes hluav ntawm tawb tsis tseev ntsej hnov muag pom pob hwj ciab kwb pluaj toog ncig qab ntuj rau hauv ntuj ua tau noj ces xub npws xub laig qas tsis nyuag hlob qas tsis nyuag yau sawv daws. Tas no ces cia tias Yog tuab tsiaj tuam txhuv noj peb caug ces yuav npws lag cag pom yawm txwv txooj ob txheem peb tiv txwv zeej ob txheem peb tiv txwv koob los nrog noj nrog haus noj ceev nti zeb nti cab nti nab nti qab nti hmab ntev tes hluav dawb tawb pob roob nplog nruam nplog teb pob hwj kiab kub kwb pluaj toog ncig qab ntug dau hoob ntuj tsaus tau noj tau haus ces yuav xub npws xub lag nej sawv daws li tau noj tau haus. Nqe no yog nqe peb, ces nqe plaub ces tuav txog cov hauv tsev ces tuab tsiaj tuam txhuv noj ces yuav npws lag txog ncem daj nceg qho sawv daws los nrog noj nrog haus. Neeg tuaj ces qhib rooj ntug, daj txeej tuaj ces ntaus rov ntiaj ntug, neeg tuaj qhib rooj tog, daj txeej ces ntaus rov ntiaj tog no tog. No ces nqa kiag ib diav ces mus nraum zoov ces ho mus laig nraud mas laig tias tuab tsiaj tuam txhuv noj peb caug ces yuav npws lag txog xeeb, yus nyob thaj twg ces tuav qhov ntawd ntag. Xeeb teb xeeb chaw los nrog noj nrog haus noj ces nti zeb nti cab nti nab nti qab nti hmab ntev tes hluav dawb tawb hu txog ntuj niam ntuj txiv nkauj noob nraug vij sawv daws nrog noj nrog haus. Noj ces nti zeb nti cab nti nab nti qab ua tau noj tau haus ces yuav hu txog xeeb teb xeeb chaw twb luaj twb ab twb tim nkauj noob nraug li ntuj niam ntuj txiv los nrog noj nrog haus. Ces muaj diav mov nto rau tej kev li dab mas tam li no. Hais kev laig dab ces vim tias yog kuv no, kuv laig ces kuv muaj kuv niam kuv txiv thiab kuv niam lawv peb tug no mas tib suab los rau saud. Tag nrho no ces tod los mas muab phaj txiv ua ntej, muab phaj txiv tag lauj ces mam muab phaj niam tuaj lawv tom qab. Tas phaj ntawd no ces muab kuv phaj, kuv phaj yog vim tias tsawg tus ncaim lawv no ces muab phaj no nrog kuv phaj ntawd ua ntej tag ces mam muab cov niam tij los cov kwv ntawd laig. Tag nrho ces muab kiag peb yawg lawv ua ntej, laig yawg lawv tag nrho ces mam muab pog lawv tag nrho ces muab cov qa sis nyuag hlob qa sis nyuag yau ntawd tua npe tsis txhij tsis txhua ces laig kiag phaj ntawd mas ces ib suab xwb os, ces qa sis nyuag hlob qa sis nyuag yau no. Tag nrho phaj ntawd ces muab kiag poj yawm txwv txoob. Phaj ntawd poj yawm txwv txoob mas yeej tias ob txheej peb tim txiv neej ob txheej peb tim txwv koob no. Ces tib suab tag nrho rau ces laig kiag uas no ncej dab ncej qhua hauv vaj hauv tsev. Ncej dab ncej qhua mas lawv tsuas hais tias neeg tuaj ces kom noj tsiab peb caug los puas yog tua tsiaj tua txhuv no ces neeg tuaj ces qhib rooj ntug dab txeej tuaj ntaus rov ntiaj ntug, neeg tuaj qhib rooj tog dab txeej tuaj ntaus rov ntiaj tog. Pov hwm ces ua tau noj tau haus ces yuav xub ncej dab ncej qhua tau noj no. Ces ncej dab ncej qhua mas lawv laig no. Tag nrho ces nqa kiag ib diav rau nraum zoov ces cia li hu thwv, yus nyob thaj twg ces hu thaj ntawd, thwv luaj thwv av thwv tim nkauj noob nraug li ntuj niam ntuj txiv sawv daws los nrog noj nrog haus, mas peb yeej nco txog lub ntuj huv si os. Li no xwb kev laig dab ces cim ho nyob rau no, tau saib cov no ces kom sawv daws ho saib thiaj pom. Ntxhais yuav txiv los puas yog tub yuav nyab no mas tub yuav nyab mas laig tias yuav mus ua tshooj ua kos no. Mus ua tshooj ua kos ces hu txog no yus niam yus txiv los nrog noj nrog haus nti zeb nti cab nti nab nti qab nti luag ncauj luag nplaig. Ces mus ua tshooj ua kos ua dawb ua huv los dawb los huv. Ho yog hais tias yog qua ntxhais no ces yus yeej xub laig yus tus npua tua tom lawv. Yus laig rau ces hnub no tua tus twg tus qua tus, muab tus ntxhais ces tua yawg npe, ces qua tub qua ntxhais. Tub ntxhais yuav mus ua neej rau saum luag ces hu txog sawv daws tuaj nrog noj nrog haus, noj nti zeb haus nti cab nti nab nti qab tib si. Pov hwm ces tej me nyuam yuav mus ua neej, yuav mus ua neej rau saum luag ces tsis pub los cwj yag cwj nraug los thaiv kab thaiv kev no mas yog nab qav cwj yag cwj nraug lawv hais. Ces lawv li los kuj hais tias ntxhais vauv ris nqaij ris hno tuaj no ces kuj laig li. Ntawm kev ua tshoob ces li no, saib saib txheem os. Tub yuav nyab no ces hu cov laus ces yuav mus ua tshoob ua kos. Ntxhais yuav txiv no ces yuav quas tub quas ntxhais mus ua rau saum tshoob saum kos no ces nco ntsoov li no no mas ib tug npua xwb ne, tsis tua ob tug, lawv tua nyuj los ib tug xwb ces tib suab xwb os, yus ib suab ces lawv li mas yog tus qaib os. Lawv tsis muaj ob tug yav thaud. Piav ntawm qhov no rau koj thaij hais tias yog lawv yus xub laig no ces yus xub laig ces yus laig uas nim no taub cawv ua ntej, ces haus dej haus cawv cawv yuav npwg laig nce dab nce qhua, tej niam tej txiv los nrog noj nrog haus no. Yog tias tag qhov no ces mam muab cov nqaij hno no laig los, yog sawv daws 11 tug ces quas tub quas ntxhais tua tsiaj tua txhu no, ces cia li hais li no xwb, tsis muaj ob tug yav ntuj thaum. Ces nej hnub no sawv ua tshoob mas kuv hais rau nej cov hluas, kuv zam ob peb lo lus no. Tua tsiaj tua txhu tsis raws yav ntuj thaum ob tug, tua ib tug xwb ces yus laig thawj tod ces yus laig tus tsiaj ntawd ces laig cawv ua ntej tag nrho ces muab ib sab nws yog yus tug ces yus laig tus tsiaj ntawd tias quas tub quas ntxhais no ces tua tsiaj tua txhu yuav quas tub quas ntxhais no, laig no tas ces tso tseg. Tas no ces lawv ces muab lawv tus qaib los ces lawv kuj dau ib qho nqaij nyuj xij npua xij rau hauv ces yus laig mas yus laig cawv tag nrho lauj no ces cia li laig lawv tus qaib. Ces ntxhais vauv tsis nqaij tsis hnov tuaj ces laig lawv tus qaib tag ces nim no tus tsiaj ntawd mas ib sab yus ib sab lawv ces yus twb laig tas. Ces ua tshoob ces nim no txog thaum yuav laig dab sawv daws yuav nce tsug lauj no ces lawv muab kiag tau ib nyuag qhov zaub thiab qhov mov los ces yus taub cawv mas yus niam txiv li ntag os. Yog niam txiv li ces laig niam txiv ntiag tug mus tas lauj no ces nim no muab cawv ua ntej tas ces muab uas cov nqaij ntawd ces tua tsiaj tua txhu quas tub quas ntxhais ces laig tag lauj no ces yav thaum ub mas lawv cia khuam ntev ntev tiam sis mas zaum no mas peb tsis ua li khuam ntev ces tsis muaj sij hawm. Yus li tag nrho ces lawv cia muab kiag lawv tus qaib thiab taub cawv los, yus cia muab lawv taub cawv laig kiag yus cov ncej dab ncej qhua hauv poj yawm txiv toob tag nrho ces niam txiv tas ces laig kiag uas niam tus qaib ntawd tas ces yog tas. Ces hais no rau sawv daws ua dab tsi los sawv daws yuav tau noog thiab, yog tsis noog no ces ib ntsis ces dhau peb cov laus tag ces nej li sib cam, yog sib cam ces thaum ntawd tsis zoo nkauj lawm. Kev ua tshoob ces kuv hais rau nej, yog ua tshoob ces yus laig yus niam yus txiv piv tias kuv no, kuv laig kuv txiv kuv niam mas tib suab tag nrho lauj no ces muab kiag uas nim no phaj, piv tias zoo li zaum kuv no ces kuv laig kuv phaj ntawd, laig phaj ntawd tag nrho ces muab kiag phaj niam tij ntawd laig tas, tag nrho ces muab yawg lawv tag nrho ces muab pog lawv lawv qab, tag nrho ces muab cov uas qas sis nyob qas sis nyuag yau, poj yawm txiv txoob ces ob lub suab lawv qab no mas yog tias tib suab tib suab xwb os. Cov ua ntej peb phaj ntawd mas txheeb los txheeb npe os, koj paub tsawg tus laig tsawg tus. Koj tsis tuav lawv npe thiab no ces tsam cov lawv tuaj zoo mloog lawv tias lawv cov pob ntoo lawv tuav tsis txog peb no ces cov kwv tij cov sawv tseem ua neej nyob tu siab. Paub tsawg tus laig tsawg tus laig kom txhua thiab os, tsis ces yus laig yus tsev xwb os, hais no rau nej. Qhov no mas kuv yuav piav txog kev cai, peb ua kev cai ua dab qhua. Nqe ib mas yog hais txog ntawm uas peb tua tsiaj tua txhu noj. Qhov no mas tsis laig ntau, yog tsis muaj ntau theem. Ntawm nyuj dab mas yuav piav txog nqe ob ntawm nyuj dab. Nyuj dab no mas muaj nim no, yog lawv tuaj nrhiav no ces yus tias yog lawv hu lawv cuaj hnub taij tsis nrauj, txwm hmo taij tsis tseg, hais mus no. Ho yog tias yus muaj mob muaj nkeeg hu no ces kuj hais tias yog no tau nim no mob tau ntsaj hu tuaj pov tooj pov hlau, tsa ntsej sib tsa muag kaj ces nrhiav tau nyuj kub nto ntuj los. Mas cov lus mas yog ntawm nyuj dab ces muaj ob theem. Ho hais txog kev nruam sim rau lub ntiaj teb no mas tej laus qhia mas lawv qhia kuv mas lawv qhia li no. Nqe ib ces yog thaum hais tias txoj sia tu, txoj sia tu nrho lawm no ces lawv taw kev tag nrho lawv tshuab qeej tu siav tais, lawv tshuab qeej nce nees ces thaum ntawd txog yus lawm os. Nws muaj nws ib lub suab. Qhov nej tiav lauj no ces ho yog dhau txog qhov lawv yuav puv tsug lawv xi no ces lub uas suab xi thiab lub ntawd mas nim no yog ntov rau lub kauj xi mas nws muaj li no. Ho Ho thaum uas ho yog tso plig no ces lawv nto mas lawv nto rau lub uas kaum xim. Mas qhov no ntawm qhov uas nruam sim mas yog muaj peb txheem. Uas yog hais tias koj muab lub suab qub xwb no ces lawv tias yus tsis paub. Txoj kev nruam sim no mas yog muaj peb txheem hais na, ces tham li no. Ces tam sim no mas kuv yuav seev suab me me hais txog lub tua tsiaj tua txhuv noj mas tej laus qhia mas tej laus hais li no: Nim no tua tsiaj tua txhuv noj ces yuav npws laig niam laus los nrog noj nrog haus, noj nti zej haus nti cab nti naj nti qab nti hmaj nrawm tes hluab dawb tawb nti khawb yeej khawb ywm, khawb txib khawb kus tib si pob roob nplog ntoos nplog teb tsis tseev kuv ib tsev neeg ntsej hnov muag pom. Pob hwj ciab kub kwb pluaj toog ncig qaj ntug hauv ntuj ua tau noj tau haus ces yuav npws yuav laig nej tau noj tau haus tau. Theem uas tua tsiaj tua txhuv no thawj tod mas hais no. Ho hais txog ntawm tus nyuj dab no mas kuv yuav hais me me lub qhov paus xwb os, yuav piav kom tag mas kuj ntau, tab sis uas nyuj dab nco ntsoov hais tias peb txog cawv. Ces koj cuaj noog taij tsis nrauj txwv hmo taij tsis tseg yuav tuaj nrog yawg yuav nyuj kub nto ntuj twb suab teb. Nrhiav tau nyuj kub nto ntuj los ces rau peb txog cawv rau koj haus tso, yuav rau rau dej rau koj ntxuav muag tso, yuav coj mus nqaum paj nqaum nruas no tos no ces koj pov kiag txwm kuam yog ib sab qhib sab qos no ces tias tshaib tshaib nqhis nqhis noj rau kev tshaib haus rau kev nqhis. Tuaj no ces coj cuaj caum hauv tshuaj xya caum hauv kua tuaj kho yawg ib tsev neeg kom nyob ntsiag li dim huv li txhub, dawb ntsuaj li zoov huv li tsuag. Rov ces yuav saub kwv txaim saum kwv nraug saub ncauj nplaig qhauv sib leg saum nrab nyuj nrab neeg pob roob nplog ntoos nplog teb tsis pub yawg ntsej hnov muag pom no tom no. Txog no thiab ces yog ib txog ob txog tuaj, qhov no peb txog mas rau dej ntxuav muag, rau peb txog cawv rau haus tso rau dej ntxuav muag rau haus, coj mus nqaum paj nqaum nruas ces koj rub puv peb txog ces tsuav yog leem no ces tias rau peb txog cawv rau haus tag ces yuav rau dej koj ntxuav muag no ces muab kiag txwm niag kuav los ces muab cov niag uas hwj kaim dej ces laub ces hnub no kuv yaug no tsis yog plig niam tsis yog plig txiv, tsis yog plig tub tsis yog plig ki tsis yog nplej qib txhuv ntsuas, kuv yaug sab mob sab nkeeg kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Yog lub laig saud mas ntau tiam sis kuv qhia me me no rau nej lub qhov paus xwb. Tas qhov no lauj no ces nej cov muaj tswv yim los nyias muaj nyias theem os. Tus fiv nws muaj nws lub suab fiv, tus tuaj nrhiav no mas yeej hais tias yog cuaj hnub taij tsis nrauj tsis hmo taij tsis tseg. Tus fiv no ces yeej hais tias tau mob tau ntsaj nco ntsoov li no. Ces yog piav kom tag mas yuav ntau, ces sawv daws ua tib neeg mas yog tus nyiam lawm no ces dab tsi noog. Kuv tsuas seev lub suab me me rau nej hnov xwb. Hais txog kev nruam sim na, kev nruam sim ces tsuav yog lawv uas kom yus mus tuav diav lauj no ces lawv tshuab qeej tu siav tag nrho lawv pib qij nce nees ces yus ua txoj caw rau tus no tias poj niam no ces yog xya txoj, txiv neej no ces yog cuaj txog. Mas li no ces thaum ua txoj caw rau ces rau xya txoj caw rau koj haus tsab, yog caw koj yuav mus nce nees mus pauj dab pauj qhua no ces yog mus pauj tau tag. Ces yus seev mas yus seev hais tias noj ces yog koj ib tug, haus ces koj ib leeg. Noj tsis tau nchuav nruab taub, haus tsis tau nchuav nruab rag, noj tsis tau los puag, haus tsis tau los nqa. Tsab yuav coj mus pub poj pub yawg noj, mus diab poj diab yawg no tos no ces lub suab mas seev no. Xya txoj yog txiv neej cuaj txog. Thaum uas txog rau tom mus coj mus dai no ces kuj yog txiv neej yog cuaj txog cawv pauj plag, poj niam yog xya txoj cawv mus pauj plag. Nco ntsoov li no, lub suab mas yeej laig ib yam. Txwm kuam no yog yig, txwm kuam no yig ces ua ciav txwm kuam ob sab ntxeev no puas yog ob sab khwb si no mas ua ciav nyob ciaj neeg tuag ces ciaj dab tsis qhuab nrog qhuab seev poj kab yeg kev mus li txais noj txais haus ces li taub. Ho yog txwm kuam no tsis seem mas koj muab lo no lwv mus li os, lwv lwv kom ib sab qhib sab qos. Nqe no ces tas li no. Nqe tso, nim no xi no ces yog puv ib tsug 13 hnub lawm no ces tos koj los daws kauj xi noj tsis tau yog koj ib tug, haus tsis tau yog koj ib leeg, noj tsis tau nchuav kauj xi, haus tsis tau nchuav kauj xi. Daws kauj xis tag ces taw khiav sij lig tes yog sib yiag, taw khiav sij lig tes yuav coj sib yig no tod. Nchuav rau lub kauj xis xwb tsis muaj qhov nqa poj yawg noj na. Nqe no ntawm qhov xis mas lub suab hais li no. Tag qhov no ces nqe peb qhov uas kev nruam sim ces tso plig ces yeej ua ib yam li ua nyuaj dab thiab. Thaum lawv nqa lub kauj txog tod mas yus yeej peb txog cawv rau, peb txog cawv rau haus tsa, yuav coj nws mus daws kauj vab kauj le, daws suab qeeg suab nruas, suab daj quag daj nyiav no ces rau peb txog cawv rau tas, yog tias lees kiag lawm lauj no ces koj rau dej ntxuav muag, qhov no mas yog ua li ua nyuaj dab ntag. Rau dej nroo nws ntxuav muag, peb txog cawv rau ntxuav muag ces noj tsis tau los nchuav nruab vab, haus tsis tau nchuav nruab le, noj los daws kauj vab, haus los daws kauj le, daws suab qeeg suab nruas tag ces taw khiav sib lig tes yoj sib yiag, taw khiav sib lig tes yoj sib yig thiaj tau kev yuav mus no nrog poj nrog yawm mus ua neej puab poj puab yawg no tod, mus puab lawv no xwb. Tsis yog nqa khoom pub lawv noj tsis muaj li lawm. Noj nchuav nruab vab haus nchuav nruab le, noj daws kauj vab haus daws kauj le, daws suab qeeg suab nruas tas ces taw khiav sib lig tes yoj sib yiag, taw khiav sib lig tes yoj sib yig yuav mus ua neej tshiab neej li mus puab poj puab yawm no ces tas no. Kev ua nyuj dab mas muaj qhov ntuas qhauv nrog, ces kuv hais rau no ntuas hais tias hnub no yawg no yuav ua niag dab niag qhua, nws muaj nywj tuag saum txaj saum chaw, nywj tuag los tias dai mob dai ntsaj, dai vaj fab maj hluas noj yeeb noj tshuaj los ntuas txog qab cub lub teg lub taw rub, ntuas txog qab ceg lub teg lub taw hlais, nrom nroo rau, cua cua nrom nroo rau nplos ntuj nplos teb kom yawg ntsej tsis hnov muag tsis pom yawg ua dab ua qhua ua dawb ua huv tis yuav saub no. Kev ua nyuj dab, yog tias kev tso plig no ces kuj lub suab mas tib lub tiam sis qhov niag hais txheej txheem mas txawv me ntsis. Tso plig ces tias hnub no yawg yuav daws kauj vab kauj le, daws yawg no lub kauj vab kauj le, kuv ntuas no kuv ntuas los tias qas sis no ntuas txog qas sis nyuag hlob qas sis nyuag nraus ntau, ntuas ces nim no tsis ntuas coob coj ntuas caug, tsis ntuas coob ntuas ntau. Kuv ntuas no los tias yuav muaj nywj tuag saum txaj saum chaw, nywj tuag noj yeeb noj tshuaj los dai mob dai ntsaj los mus daws vaj fab maj hluas los ntuas txog qab cub lub teg lub taw rub, ntuas txog qab ceg lub teg lub taw hlais, ntuas coj sis rau cua, cua coj sis rau nplos ntuj nplos teb kom yawg ntsej tsis hnov muag tsis pom yawg ua dab ua qhua ua dawb ua huv tis yuav saub no. Qhov no yog qhov tso plig. Tham li no rau hauv no, kev ntuas qhauv ntawm nyuj dab mas tsis ntuas raws phaj na, tsuas yog ntuas hais tias yawg ua dab ua qhua no ces yawg muaj nywj tuag saum txaj saum chaw, tuag qab cub qab ceg, vaj mab tuag vaj mab hluas no ces tib tib ntuas tuav txhua txhua mus, tsis tau yog laig. Nim no thaum laig no mas ho laig raws phaj, laig raws phaj tias yog kuv ua rau kuv txiv kuv niam lawm no ces muab phaj ntawd tag ces mam muab phaj kuv phaj, muab kuv phaj no ces tag lauj no ces mam muab cov nim no pog cov yawg li thaum peb yawg lawv, peb yawg lawv tas ces muab peb pog lawv tag ces muab qas sis nyuag hlob qas sis nyuag yau mas ib suab xwb os. Ho txog poj yawm txiv txoob los ib suab xwb. Nco ntsoov hais tias cov sis nyuag hlob nyuag yau thiab poj yawm txiv txoob no mas puag thaum lawv yawg liav pog liav los Suav teb los tuag rau tom xeeb ces, ces tias ob txheej peb tim txwv zeej, ob txheej peb tim txwv koob, ces ib suab. Ces laig li no.